Ae ou te le i taia le iulauniu, ma ou vaisausauina ai matavai, fai mai o le vai o le ola ia Keriso Iesu. Ou te faatalofa atu ai Samoa, ua le gata i Samoa nei, a o le faigamalo i Sasae. Aemaise le au uso kerisiano uma o i le lalolagi o mafai ona au atu ai lenei auaunaga. Se o tatou faafetaia pea le agalelei ma le alofa o lo tatou Atua i lana tausiga i lo outou soifua ma so matou ola. Ua tatou maua ai faatasi mai ai lenei taeao i le manuia. Ua faamalo le soifua ma le lagi e mama. Ae omaia se o tatou tapuai i le Atua i lenei taeao, e ala atu i le upu fou. O le mea lea ia tatou faalatalata atu ai, faamalosi le nofo a alii o le alofa tunoa, na ia alofania ai o i tatou. Tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e afio maia, i te taitoaloaina o matou tagata, papatisoina i matou ma e faauuina ia matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao, le moni ma le faamaoni, ona o Iesu faaola ua matou ole atu ai. Amene. O le faitauina o se upu mai le Afioga Paia a lo tatou Atua. Tusi filifilia ua maua mai lea feagaiga fou a Evangelia a Mareko. Mareko lona mataupu e 12, amata lona faitau lona fuaiupu e 41 seia fagata mai i le 44. Ae ou te fia faitauina ua na o le fuaiupu e 43 ma le fuaiupu e 44 e fai ma taiala o lenei taeao. O Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona valaau atu lea o ia i ona soo, ua fetalai atu ia ia te i latou, E moni, ou te fai atu ia te outou, o mea a lenā fafine ua oti i lana tane, ua lafo i mea uma e teu ai tupe, ua sili ia te i latou uma na lafo i ai. Aua o i latou uma ua latou lafo nisi mea mai a latou mea ua tele, a o ia ua mativa, ua ia lafo mea uma sa ia te ia, o ana mea uma e ola ai. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Amene. O le autū o lenei taeao Samoa, e tusa ai ma le faasinomaga i le tusi faitau aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa, e faapea, Mo le au paia uma. Mo le au paia uma. E tele maanoanoaʻi faamanuiaga o lo o tatou sapi ai. O nisi ia o vaega o lona alofa fuaifua ma ana faamanuiaga tatou te faasoasoa ma toe ofoina atu ai se vaega itiiti mo lana galuega e ala i le tapueina o lana Ekalesia. Ina ua faapaiaina ai i tatou ma o ia. Le tusi sa faitauina o lo o fetalai manino ai Iesu i ona soo. Fai mai, o le toatele o latou sa lafo a latou tupe, o le au maumea, o tagata e tele lo latou tamaoaiga. Ae fai mai ua latou lafo na o se vaega o a latou mea. Ae fai mai le tala, o le fafine ua oti lana tane. Ua leai sona fesoasoani, ua leai sona faamoemoega. Ae fai mai, ua ia lafo mea uma sa ia te ia. Fai mai o ana mea uma e ola ai. Ioe Samoa. E atagia mai ai o le e le popole lea tinā i lona ola, auā foi o lo o lafo uma ana mea. Faamoemoe i le Atua na te toe foai le manuia ia te ia. E atagia mai ai se tinā ua faapaiaina, ua talitonu, faatuatua i lona Atua. Ioe, letioa fetalai manino le Alii Faaola i lona ausoo. Ua sili le meititi na lafo e le fafine ua oti i lana tane, nai mea e tele na lafo e le tagata e lava lona tamaoaiga. Ioe Samoa, e le o se taiala lea mo le au paia uma, aua e sili le meititi e te foai, a o lo o silasila mai le Atua, ofoina atu ma lou loto atoa, faapei o le fafine ua oti i lana tane. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma o lenei aso Samoa. Soifua ona o Iesu. Amene. Tatou tatalo. Faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei. Ua alafai mai lou atunuu i lenei taeao. Ina ua mavae atu le pogisa manuia i matou i lou lau tausiga e le mavae. Faafetai i le ola ma le malosi tului, le tausiga i le tino aemaise le soifua faaleagaga. E ala i le Agaga Paia taitoaluaina o matou tagata, e viia lau afio. Faasili ia matou faafetai ona o le taulaga paia na osia i luga o le satauro ma le tuugamau o lou alo pele ua mamā i matou i lau sifaga tumau. Ia te oe le viiga ma le pule aoao nei seia oo i le faavavau. Matou te faatoese i luma o lau afio, o ni o matou sē ma ni o matou faaletonu i lau silafaga. Ia e alofa faamamā i matou i le loto o Iesu Keriso, i le toto o Iesu Keriso, e magalo i matou i ou luma. Faamanuia si o matou atunuu atoa, faamanuia i au auauna totofi, tamā ma tinā i le latou tapuaiga. Faamanuia i lau Ekalesia Aoao, ua le gata i Samoa nei, a o atunuu i fafo. Le tautua a lau TV 5, o lo o momoli atu ai le feau faamisionare i maota ma laoa, ia faamanuia le latou auaunaga. Amene. He has given me victory. Oh, the God has given me victory. He has given me victory. Oh. All the days of my life I praise you. Everything that I have now you gave to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh. Oh, yeah. I searched around, there's no one else like you.